Hola, Perinola. Hoy os traigo cosas que odio de todo, bueno, de todo un poco. Es más, no soy la única persona que odia algo. Seguro que tú también odias algunas cosas, pero cosas diferentes a los que yo odio. Así que hoy os voy a hablar de las cosas que odio. Odio tener que levantarme por las mañanas para ir al instituto. Es más, no creo que sea el único que odie levantarme por las mañanas porque a mí me gusta dormir, ¿no? No sé, me gusta dormir. Siempre que intento levantarme por las mañanas me pasa esto. Odio a Justin Bieber. No lo odio porque sí, ¿vale? Yo tengo un motivo para odiarlo. Lo que os voy a contar me pasó en 2011, creo, por ahí. Cuando iba primero de secundaria. Que yo no tenía móvil en ese entonces y mi hermana sí. El caso es que yo me lo llevé, el móvil de mi hermana, al colegio, ¿vale? Y bueno, lo tenía en la mochila, claramente. Y esto es lo que pasó para que yo odiase a Justin Bieber. Que el día de hoy os voy a enseñar cómo se suma y cómo se multiplica y después os enseñaré a dividir un poco, ¿vale? Así que primero lo que tenéis que hacer es con el signo de la suma, sumar estos dos números y después restar uno para así y así. Así que a lo que voy es que... ¿Ese? Entrégame el celular, por favor. Sí, profesor. Pero me lo devuelve pronto, ¿no? Vale, chicos, te lo devolveré a final de curso, que no se puede llevar celulares al colegio. No sabéis las miradas que recibía, o sea, yo estaba ahí sentado en mi silla y de repente todo el mundo mirándome con una canción de Justin Bieber y... Bueno, odio las multas. Bueno, el caso es que yo estaba en la calle caminando tranquilamente, el semáforo estaba en rojo, ¿vale? Y bueno, crucé el semáforo en rojo, pero claro, no había ningún coche, ¿vale? No había ningún coche por ahí, nada, estaba todo desierto. Pero claro, después de cruzar la calle y que había unos dos policías por ahí al lado, me vieron y se acercaron, ¿no? Y me dijo, chico, párate un momento, que te vamos a poner una multa. Mira que he pasado muchas veces con el semáforo en rojo, ¿vale? Pero esta vez, claro, con dos policías cerca de aquí y que me vea pasar, pues nada, te multo, ¿no? Te multo. Te multo, claro, hijo, te multo, ¿no? Sí, te multo. Así que ya sabéis, chicos, nunca crucéis la calle en rojo cuando haya policías cerca, ¿vale? Podéis pasar la calle si no hay policías, claro, porque nadie dirá nada. Pero si hay un policía cerca, no lo hagáis, porque si no, os multa. Odio cuando la gente no hace bien su trabajo, ¿vale? Bueno, el caso es que después de multarme, iba por la calle, estaba de un poco de mal humor y bueno... Me tropecé con que había una baldosa en color blanco, ¿vale? Algo como esto. Muchas personas que no tienen trabajo y los que tienen trabajo, yo que sé, de constructor de las calles, no hacen bien su trabajo. Madre mía, por una puta baldosa, joder. Odio tirarme pedos cuando hay alguien cerca. Bueno, lo que pasa es que a veces tengo ganas de tirarme un casquete, ¿no? Un pedito. Y hay alguien cerca, ya sea un hombre, una mujer, un niño, quien sea, no sé, quien sea. Y bueno, es de mala educación tirarse un pedo cuando hay alguien. Por eso siempre hago esto cuando hay alguien cerca. ¿En serio, güey? ¿Y sabes qué es lo que me dijo? Bueno, resulta que... Ay, no manches, tengo ganas de tirarme un pedito. ¿Qué puedo hacer? Ah, ya sé. ¡Mira, una gaviota! ¿Eh? ¿Dónde? ¿Dónde está la gaviota? Ah, no sé, creo que fue mi imaginación. ¿Qué es este olor? ¿Olor? Yo no huelo a nada. Odio cuando me hacen spoiler, ¿vale? Ya sea spoiler de un anime o spoiler de algún juego que me quiero pasar pero que no quiero saber el final o qué es lo que vaya a pasar, ¿no? Es que me jode, me jode. Qué hype tengo, madre mía. Vamos a ver los comentarios, a ver qué dicen esta gente. Creo que Ash va a ganar. Vamos a ver. ¡Vamos, Ash! Te quiero ver campeón por primera vez. Ok, aquí hay otro. Hola, vengo del futuro. Les diré que Ash pierde. Muajajajajaja. He
bueno chicos, este ha sido el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado dejándome un like y no te olvides de suscribirte. Comparte este vídeo si quieres que te salude, así es, voy a saludar en el próximo vídeo. Y nos vemos hasta la próxima.